Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapuan. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na nakiti ka nagta mabisina. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno ka nga rin iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inakpay bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ta napudot pa. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan nak pa di pa. Arnold. Di ka nagsaupay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Inton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasarita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti ka sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi ka pa'y. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam ta daster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manungaal daw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na. Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapno gonggona na. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay kakadiag patulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wan nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos. Asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito'y balayo ni Adela Wan, apay. Kasla nga min nariribok ti panunot na Siguro mariribukan ka nila kay na. Ngamin, saanan nga agaw-awid? Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak nga min makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagaklaang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita anak isarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamet makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akas lawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti ininto narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi para iti masakbayan mi. Adakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Wan adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsi ka, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Ah, Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto taman nugal, kan bartakmet nila kay mo. ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal, inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ah, Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. ah. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kindi, nuimunan ijay. Naimbaglangan ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat walit na? Sana bale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Adan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sika ti makamuno agawid ka. Ano siya? Dito yak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayom ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang, Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. awan tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo'y baga. Awan tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, wundayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak tatang.
Impan kaw ni Diya kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Di mo awatan? Saan? Diyan kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo na ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabahom. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laang? Kasto ti may parbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y kanas nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. Sa nga 10,000 a pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Daytang nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan kwa na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasamak iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Isu nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong yo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up da ito ay. Di ka guna itid takas na di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok iti si kagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas, kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day Diya ang babae. Anong piso? Dakilagatan tilinaon ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nakitak day Diya babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdeg. Makitak, adum saag iti kotse ang nagpintas. Isu ako nak, abak nang day Diya babae. Nabak nang? Apay di agar kala iti paglunganan ng agawid. Apay magmagnaw rin nasibngatan? Ay, nalabait. Mapanagsalad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Palabas kamet. Ah, Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata tao. Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. Sa nga 10,000 amin. Pagbingayan ta mutlaan. Uy, ayos. Ay walgayan, inton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni Diyas Sentro. Ijay taka din hold up. Agpaliw ta iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige, Ala, agkita tantulatan iti hideout. sige. Inakon iti day banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktimaan mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, makimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adumngag daytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo tanagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog daytoy. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela nga agiina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas pauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapanakon iti dayjay abanda. Kita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rodan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalaka lang nga itaray dagiti bagda. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito yung asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung dagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Nakita nga mo silig ni bakit ko. Isolim mikli kak adagos pare. Isugayam arimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmeten. Ala, Intan. Iti asilig ti bangko ti papananta. May mayat pa sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasan. Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idi inasit ka. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare, Wenno? Iliw mo laday ta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man day jay, sapay ko mga rod tasimrak dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan.
Nga amangan no nila kay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nila kay mo. Isuan na pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawi dan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't timisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas ah. Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak ang nagna. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Nga rod. Nasiglat nga min. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayong lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguro iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige ti mang itaray. Kat aglayon kan ijahit out. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kayaw kay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugaw kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa ka bulsik babaraw. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagig. Gaputa bulsik kak. Da kayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbangag trabaho kayaw para itipagsayaatan yaw. Diya po Diyos, saan na bulsik? Makit kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayaw. Ken amin nga aramidin tayaw kat makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kaw. Supapakan na kaitaw, takin asyandak. Ngamno takawandak. Ket amoyo lang aruday, nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw, asaplitin na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Mandipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa. Ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garaw yaw anak katugaw iti asideg kaw. Pare Mario. Ay tapno di kayag basol. Siyay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko at taluribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lahangan kada kayo. Anya? Mabit lang taalaak iti bagkaw. Saanan? Mario, Intan. Intan? Nanggagmuti ko nak. Intan! Anya ka maten Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghold up ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan alakay.
At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumardang ka man. Intan ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad. Mangkita ta iti balay asar kanta inton rabi. Sige, kasta ti aramidan ta. Sige, Adela. Alaom na gito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyaman nak, madam. Inton Sabado, umay kan tumanin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyaman nak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kan di talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Ala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunak met. Sige, umasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggag ho, tiya si tagiyaw. Kita mo kada kayo, dayta. Kasano ko mga mom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Ako na mitay nga ikandak itilimos. Agim sanain. Agawid kayo iti pamilya yaw ta kasapulan da kayaw. Anya? Urno senyo ti biyag yaw babarok. Agbalbaliw kayaw. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapu iti basbasul tayat at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyag yaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laeng kada tayaw. Tata. Huwag balbaliw tayaw. At suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagaan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Ngaraod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayo na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay ito makimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimak. Sipod simang patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbaga jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ak pa iji palay. Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinungbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga rod. Agawid ta pay laang iti pamilyata. Adela, saan ka diyan nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga road at unggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartakan ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medreng. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diya ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda itan ni diya pagbalutan. Pagbaludan! Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawid, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawid? Diyos ko, saan naklata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kin ni Arnold? Asapay ko matagbalbaliwan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw nga tan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta o itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Adag tok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri daw. Ni Arnold. Inak ilukat tiri daw. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaang utamangan. Sige. Apay akas ta tilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapudno na. Sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan. Naamiris ko haus to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken aliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahus to dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iji langit. Arnold. Isong ita. Padasak tiyang balbalaw bakat. Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakat. Ala, kumay ka na maturugtan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo itiragsak ko. Naragsak ako na gapo ta nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasayat mo't, madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo, baya ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwa idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda kan ni Tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbangpet ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umadadayo kan ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya ken nateng. Ay, Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabiit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Nukasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaamo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gapo ta mamatiak, adi kan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung ti agbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak ka matlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan a pumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale tada kayon? Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kit di Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardangdan ti madi a trabaho ta. Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa ditoy? No kasta, si kagayam ti gayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kayat ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awan parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Nupay kasta, nasayaat mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Uwan, nanang. Ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasayaat nga ron, ano kasta? Sapay ko tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale ta nagbalbaliwan. Sapay ko mga raw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam, Si dadaan kami adumhag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon yu ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naununag pa'y akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Diyos. kasano day ta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat ken tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Diyos. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na ti rag-o iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadam. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige ah. Kasi mo da dyan lakay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wan bakit? Agrobotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isto day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata. Naimbag, tan nakita da ka. Sa pulen da ka kumatata. Kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Ngamdo ita, umunag tayo pa'y. Tayin tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no, iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita kakompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito yung parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat, Awanda dito'y. At dada ije Manila, madam. asawa, kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Idi inasawa, dati taga Manila. Saan ta na nagaw-aw, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kasto iti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Tinaskaan, ket nasaya at kumatibiyagda. Sige, Kabsat, kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga agayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold, Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo dayta. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta. Inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukan ko na. wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang paliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat kan ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kenti saan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apaidrama to'y kapadasak iti bihag. Apulos nga awampay nangis istoryaak. Uray iti bukod ko nga ina. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam, saan kan nga agtuuloy nga agadal? Saan na nanang? Makiasawa akon ka ni Diego. Ang sayang mo't anak ko. No saan mo nga ituloy ti agadal? May sa taon langan kita graduar kan. Nagsardeng akon iti trabaho. Apay nga mina nagsardeng kan. Saan nga rod akayat ni Diego nga agtrabaho ak? Kasanom nga rod amay tuloy ti panagadal mo no nagsardeng kamot ka na nagtrabaho. Nanang, adamot mabalin ni Diego nga agbalin nga asawa? Uray pay, anak ko. May mayat matlaeng, no adanalpas mo a kurso. Saan nga roden akayat ni Diego nga agtrabaho ak? Apay nga min amasapul a pagsardengan na ka. Di na ka di amaw asi ka timang papaadal iti bagem. Ala, bayan nyo nanang. Tainton makapagkasar kami. Ibagak a pagtuluyan nak nga agadal. No kasta, aging ga ita? Saan nga mo ti inam abar ti pagtrabahuam? Iso ang nagsardeng na ka ni Diego? Saan? Sigurado ang makapungtod lang. No ibagak abar ti ayan ko. Bet? Talaga nga rin agkasar kayon kay ni Diego? Well, nabanugak matan nga agtrabaho kan agad-adan. Kaya't kun ti aginana. Diyay agyan lang iti balay adyak problemaen. No pangalaak iti igatang ko kadag iti kasapula. Nimbagpay kan ka. Talaka birok kan iti seryoso kan ka. Diyay nakasagana amang ikasargan ka. Saan ka amadanagan, Minerva? Makabirok kan tumot lang iti lalaki aparakan ka. O sige, panawan ka pa dito'y lamisaan mo. Urayom latan ni Diego. Kasapulak pa'y trabaho. Okay. Mapan ka nga roday. Tamangan numaungtan ka pa. Itay kakadipay nga gururay. Saan ba't kiti? Kapampanaw lang ni Minerva diti lamisaan ko. Kinagkadwaan na kabayatan ti kaawan mo. Kasana? Nakasarita mo tinam? Imanugot nga kalay sa atin. Awan maaramidan na, no iso ti kayat ko. Ngam, adakid daw ti inak, Han. Oh, anya dita, Hans. Kayat na nga ilepas ko ti panagadal ko. Kat, anya nga rod ita ti kayat mo nga mapasam. Mabalin ka di nga ituloy ko ti panagadal ko. Apaman ang makapagkasarta.
Di talaga yan. Okay, no problem. Kasanaw, aginroll ka matlaang. Wen nanang, uray bumakat akon. Ituloy ko latan ti agadal, ta isumat ti kayat ko. Ay, bimakit ka nagpaiso iti pagadalan. Kasanaw kat pasaray sumardeng ka sa mo ituloy man ay. Wen tawan mat nga rod kwarta abus-busak. No kumasaan ana sa pa pinanawan na ni tatang mo, natulungan na ka kumaanak ko. Anyangay nga rod, nanang. Kat kasjay matigas at ni tatang. Agreeing kan, Han. Saan ka diada mo asarak mo itay di pagadalan? Wan, Han. Ngam, 9 o'clock nga agrugiti classic ita. O sige nga rod. Umuna ako na rumor. At appointment ko ita. Si kanti makaamo ditoy. Okay, Han. Ay, kaya't ko pa'y ti maturog. Ala, ituloy mo pa lang nga rod ti maturog, Han. Mabit lang. Ato'y gam ti kwartam. Thank you. Sige, Han. Ibatim latan iti lamisaan. Partakak ti magna. Amangan numala daw ako ni ti classic. Ay, sorry, miss. Pasensya ka na. Agdardarasak ngamin. Amangan ngamin numaladawak. Ay, sorry, Mat. Uray siya kat agdardarasak, Mat. Ang gayam, siyak ni Jomar. Anya ka di mo tinagan mo. Siya ni Lorraine. O sige, panawan kan. Amangan numaladawak pa'y. Apay arabi imanan asimmangput ka. Overtime, Han. Kanayon kamutan amarabyan. Gaputado ti marami di di opisina. Kasta ka di? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, Mat. Inton Sabado, adda pangyam amwakan ka. Gagayam ko iti negosyo. Natamag da nagkasara kon, kayat da maam-am mo, no asino ti asawak. Kasapulan pa'y kadi ayam-am muna? Siyempre, kayat ko amakita da ka. Kayat ko amakita da ti nakapimpintas nga asawak. Day talaang ti makagapo. Han, dakkel apakay dayawak, gaputa na pintas ti asawak. Kasta ka di? Day ta ka di ti makagapo, no apay nga kasar na? Siyempre, saan la day ta? Nasingpet ka. Gapo ta agtultulnog ka iti amin akayat ko. Kumusta ka matain anak ka? Imbag man ta nakapasyar ka. Nabayag ka di nagpakpakita dito'y balay. Uray nanang. Tao-awagan kayong matakanayon. Kahit kumusta kayon ka ni Diego? Okay kami laang, nanang. Kanayon abisi ni Diego. Danda ni awan oras na matlaang para kanya. Gapo siguro iti negosyo na. Day tati kanayon na nga ibaga. Saan na bali Basta di nakabaybayan. Saan matkit di nanang? Di nakmat imimutan ti asawa. Nang runa no maipapan iti kwarta. Alakit, aw-awatam latan at asawam. Tinapatag, saan nakaabaybayan? Oh, naimbag man ta nakapasyar ka gayam. Gaputa mo borbori nak ityabalay. Manumanan nga aldaw nga awan ni Diego. Nagbiyahe, kadwa na dagiti pada nga ang negosyante. Iso aliw-liwa ang matibagim. Siyempre nagrigat nga tati agmay-may sa ngawan ka sa una. Sa bagay, agpaiso ako nang. O sige nga Rod, agsubli akon iti trabaho. Enjoy, gayam! Okay, gayam. Kasla mabibig ko ti adda iti banger alamisaan. Pasaray kumita kanya.
Sa dino ka din, tinakakit-kita kan kuana. Hi, miss. Hi, Matt. Agmay may saka kami. Mabalin ti makitibal. Awan. Ang may saak. Sige, ang tugaw ka lang. Yaman ka. Malagit na kadipay. Familiar ti rupam kanyak. Ngam saan kon amalagit ti nakakitaakan ka? Sikat di nabangga kay pagadalan. Saan ka di? Wan. Malagip kon. Apay nga da ka dito eh. Awan. Kaya't ko lang ti ag-relax. Sige. Apay nga da ka dito eh. Kaskan ka. Kaya't kumatiag relax. Mabalin ti agdama? Ha? Anya day ta? Mano ka din titawan mo? Amok namin nga ubing ka ngam iti siya. 19. Sika ngay. 29? Mas daw ka siguro. No apay asa anak pa lang ang nakagraduate iti daytoy atawan ko. Apay ka di. Siguro, kanayon ka mabagsak. Mabagsak ka dagos? Saan ka di ang mabalin ako rangak iti financial? Kurang iti financial. Kas makita kan ka. Kat saan ka nga kurkurang iti financial? Saan itan? Gapo iti asawa. Nukas ta. At dagaya man asawam. Saan nga minamadlaw? Kasta nga paiso. Addan asawa. Apay nga ron nga da ka dito yung agmay-maysa. Ayan ti asawam. At the business trip na. Kasta ka ni. Okay. Awan mo't siguro dakas na. Nukaduan ka nga ginom. Pasensya ka ni tinapasamak ka data. Agpadata na Bartek. Iso saan taan nagawidan karik nata. Agbabawi ka kadi tinapasamak ka data. Natural. Addan asawak. Kat sapay lako ma. Tawan sa bali ang makaam mo itinapasamak ka data. Awan pa nagbabawi itinapasamak ka data. Kat namnamaag kakasta ka kumamat. Ngamin, damo pa'y lang ang nakita ka. Agayata kun kan ka. Kat ingkar kararag ko ti panagkita tamanan. Anya? Sapay ko ma, tasan aday to'y ti maudi a panagkita ta. Jomar. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Sige. Hello? Jomar? Mabalin ka di nga kita tamanan. Sige. Ngam saanen nga itinagkitaan ta idi. Adda ngamin am-amo kichay. Kadyak kayat amaamuan na ti relasyon ta. O sige, sukunan ka di tabalayo, agtaksiak. Okay nga Rod. Orayan kalangan ditoy. Bye. Asino ti lalaki akaduam iti dayja abar, ha? Asino mat ti babae akadwam? Sakti mo na ang nagdamag. Saan ka di? Gayam ko. Barkada. Barkada? Adda ka di barkada nga arig na kat ungwan na kan? Apay akasta ka. Kat agpada talaang mat. Oray si ka. Kat nakita ka nga inagkam ti babae akadwam. Saan tang agpada? Gaputa siya. Kwartak ti busbus-busak no agbabayak. Sika ngay. Tandaan ang nga agap-gapo kanyak ti kwarta a busbus-busem. Iso nga adda karbangam. Idinto ta siya kat awan. Kasta ka di. No kaya't mo nga ituloy ti relasyon nyo iti dayja lalaki. Nawaya ka apumanaw dito'y balay ko. Anya ti konam? Agsubli ka manan nga trabaho dito'y bar? Wan. Nagsina kami ka ni Diego. Anya? Ngam, apay man? Atidog nga istorya. Ay, anya matan ti mapaspasamak din ka? Kung naglakit din no agtal ng tibiyag mo? Kastamot ti panagpunag. Ngam saan nga amin akayat tayo itibiyag. Kat iso ti masura. Kaano ka nga rin namang rugi eh? Inton bigaten. Sa dino nga rin ti pagnanay damita. Nagsubliak iti sigod a boarding house ko.
Amo ka di tinang? Saan pa'y? Kan awan pa'y planok amang ipudno kan kuana iti amin. Itatanagsin na kami ka ni Diego. Anya ti makunam. Siyempre, awan tinagbaliw. Awan gayam. At dain sangpat ko amakan. Amok ngamin asan ka pa'y anangan. Amok nga awang kwartamitan. Tanagsina kayo ni ti asawam. Sana bale? Takabailak mo trabaho. Tinapatag kanyak. Kat saan ka amapukaw? Oray siyak mat, Lorraine. Diyak kayat amapukaw kay tibiyag ko. Amom ka di amas pinili ka ngam ti asawak. Anya nga ron ti plano mita. Agtrabaho ak. Kat ilepas ko ti panagadal ko. Nasaya at mat nga ron no kasta. Kat day tamo ti aramidak. Agadalak ang nalaing para iti masakbayan ta. Talon nga aldaw asaan ang nagpakpakita kanyak ni Jomar. Unattended mat ti cellphone na. Anya nga tati mapaspasamak kan kwa na. Anya nga tano padasak ti mapan ijabalayda. Sa anak nga agpakita. No di kat agpaliiwak lang. No anya ti mapaspasamak. Aapay nga adu ti tao di tabalayda. Dahil ta nakasabit at tarpaulin. Sana pudno. Panasak tagdamag iti babae anak katakdar iti dahi siya abanda. Barang amuna. Noan niya tinapasamak ka ni Jomar. Nana, naimbag abigat yun. Mabalin ka di tagdamag. Anya ti damag ang balasang ko. Amoyo ka din anya tinapasama ka ni Jomar. Amamom ka din ni Jomar, balasang ko. Wala na. May isa kagayam na. Ngam nabiit pa'y anagam-amo kami. So asaandak pa'y siguro anakit kita. Nadisgrasya ti kaanak ka, balasang ko. Talon nga aldaw tinapalabas. Anya? Umunag ka, balasang ko. Tamapan mo tanawan ti bangkay ti kaanak ka. Nana, mabalin ka di akadwa andak. O sige, balasang ko. Umay ka, takadwaan ka di tauna. Nagsakit, Jomar. Awan man la ti magamam mo kanya kadagiti ka pamilya. Gaputa din akmat mabalin ayam amo. Gaputa adan asawak. Ngam oray pa hinukasta. Kayat ko amamuam. Nga inayat kay ti kasta unay. Nagsakit lang ang panunutan. Anagababa ti panawan anaipaay para kadata. Sikat ti kayat ko ang makadwa iti tong palbihag. Ngam apay, apinanawan nakmatan. Jomar. Diyos ko, adak ita dito balay mo. Tapno agkid daw iti pamakawan. Kadagiti amin ang nagbasbasulag. Kasdamot na akayat ko ti agyaman. Kadagiti amin ang paraburyo kanyak. Gaputa ka maudyanan na. Agturpusa kuhan. Kat apaman ang makapagturpusak. Mga baruan anak. Agabrodak. Kat sadyay bala si tao. Amang rugi akmanan. Nabayag kaya man anagsiina kayo kani Diego. Ngam apay nga itamlaang nga ibaga kanyak. Gaputa jak kayat nga agdanag kayo kanyak, nanang. Sana bale. Tanda tungpal ko matiara paapyo ang makaturpusak. Iso nga ita, imayak dito'y balay.
Anya ti kayat mo asawan. Agradwar kan? Wananang. Kat kayat ko, ada kayo ti mangimarcha kanya. Ay na, agyaman anak ko. Tatinungpal mo matlaang ti kayat ko, makalpas ka iti panagaadal mo. Ita, Mr. Lonely, adda akon dito'y balasiw taaw, kat may saak kadagiti naayat ngagdingdingeg kadagiti drama yo. Tuy pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, amin tayo aparswa, ket makaaramid iti basol. Tinapateg, ammo tayo ti agbabawi, ken ikiddawan iti pammakawan, tinagbasulan tayo. Ken ammo tayo ti bumangon, iti anyaman, ana etibkulan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine. Adinan inlanad, ta address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Problema kon ti kabsat ko, manipod addan iti high school. Ket panagkunak, kimaro ti kinaalas ti ugali na, gapo matlaeng ken ni mama. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Lorraine, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ka di man yung ti problema, man. Saan ka manen na matagtagari? Ni Mark. Apay manen ti kapsat mo aya, adda ka di manen inaramid na? Isulakit di tinang takaw iti mapukpukaw nga alahas ko. O di damagam kan kwa na? Amok tumatla ang asan na nga klunen. Kan kanunungan ni mama. Talaga parikot lang ti ipapaay na kada kami. Apay nga minasan a disiplinain na mamam ti adim. Kaasi ka no. Day talatan ti kanayon ko amang ka ni mama. Manipod addan iti high school ni Mark. Saan nga agnakam ni Mark ah? No saan ama ikan iti pagnakman na? Saan ka sumardeng? Aging ga saan ama ikan iti pagnakman. Sa dino tinangisaldam iti alas ko ang mapukpukaw, Mark. Nakita mo ka diya siyak tinangala. Ta sino kumapay ti sabali ang mangala iti dayjay? No saan asikalaang? Sikalaang tagtatakaw iti daytoy abalay. Lorraine, anya ka din day ta pa nagsasaom iti kapsat mo. Takanunungan nyo kadimanan, mama? Ay naiha, biro kampay nga umuna sa kagpapasol. Binirok kun, mama. Ngam talaga nga awan. Katgapo awan. Siyak man ang tibabasulam. Awanan ka itibain. Ibagam no sa dino tinangisaldaam ta sa kaag. Awan amok iti alahas mo. Panawan kayo manlangan. Oh, bakitam, pimanaw manen ti kapsat mo. Kasanuno agaramid manen iti saan anasaya. Kat, basol ko ka di no makaaramid manen iti saan anasaya at kasta ka di, mama? Amom matan ti ugali ti kapsat mo. Makapanunot iti saan anasaya at nukasta ang mapagungtan. Talaga ka di asaan mon anasapulan ti birbiro ka mga alahas mo? Awanan namnama ka masapulak pa'y dayjay. Sigurado ka kadi nga itibalayo tinakapukawam? Masigurado, gayam. Ay, sayang mo't dayjay. Masurunak mat ka ni mama. Iso na tibker ti pakinakam ni Mark nga garamid iti kalokwan. Gaputaam mo na kanunungan ni mama. Ay, awan pagbaliwan ti kabsat mo nukas na akanayon ter aramidan ni mamam. Day tamat nga ron ti parikot ko, Gwen.
iti makasurusuro nga ag-drive, manang Lorraine. Ibagaman ka ni Manong Ray, tasuruan nak nga agmaneho. Dayta kinalaing mo nga agbartek, saan abagay kun ka ti agmaneho. Ang mga no isupay ti pakadisgrasyaam. Sige na, manang. Alangan mo't nga ipalubos ko ama disgrasya. Siyempre, agan-an nada ka. Saan, Mark? Saanak nga umanugot iti kayat mo. No saan mo kayat? Ni mama ti pangibagak. Ibagak nga agadalak nga ag-drive. Sana kamot lang nga palubusan ni mama. Manon akwarta ti binusbos mo anagadal. Ngam awan mo't pulos nalpas mo a kurso. Para makita. Uray kita kayat nakapagadalan ni mama. Apay nalubusan yun ni Mark nga agadal iti driving, mama. Adda ka di problema. Mama, amang ano iso lang ti pakadisgrasyaan na. Amo yumat anaglay nga agbartak ni Mark. Anya ka din day nga ibagbagam. Una amtumot dagiti pasama. Saan amaliklikan nga agpanunotak iti kasta, mama? Iha, nasaysaya at matlaang numakasursurot ti kabsat mo nga agmaneho. Tapno at damat makuna nga amuna. Konsentidora talaga ni mama. Bayamon, umanay maninday ta paghay-hay bladam. Kasanong harod no, dadakas ang mapasamak ka ni Mark? Saan nga minaday ta ti panunutam ahan? Anya ti ammo tayo, no isukid di ti pagbaliwan ti kabsat mo. Panagkunam ka di, kat kabaalan ni mamam nga igatangan itilugan di kabsat mo? Naibusan ti urnong ni mama gapo ka ni Mark. Ni Mark lati ammo na. Agselselos ka kadi iti kabsat mo? Saan mat kiti? Ngam panpanunutik lang. Ano saan nga agbalbaliw? Kasanunton inton awanan ni mama. Imbag kanya ka, tada trabahok. Ni Mark ngay. Day talang. Iso nga itatana sa papay. Kaya't ko nga agbalbaliw kuman ni Mark. Kumusta ni Mark? Dayjay, agad-adal nga ag-drive. Apay nga takal na at anagasam nga agadal nga ag-drive. Umapal nga ta ka ni Rhea. Kaya't nati agpasuro ka ni Rhea. Ngam sanak ngay manugot. Iso nga ita, pinagadal ni mama. Aging ga kadiit na kat awan trabaho ti kabsat mo? Awan ni mama ti mangmangtad iti kwartana. Adan sapay kaayan ayat na. Adda, ni Elisa. Saan pa'y lakadi nga agbalbaliw kat addan kaayan ayat na? Aywan kayam. Padasag tuman akasao ti kayan ayat na. Barang iso ti mamagbalbaliw ka ni Mark. Pabor ka kadi ti panagadal ni Mark nga agmaneho? Saan manang? Ngam ipilit na mati kayat na. Saan mo kadi malapdan? Amin akayat na, iso ti masurot. Maum maakto pa yan iti relasyon mi. Saan ko maaading ko? An-anusam ko madyakamsat ko, ha? Basta kanayon mo latan na palagipan. Barang mo agbalbaliw tumatlaang. Kasta mo ti kanayon ko ang araramiden, manang. Ibabaon ko pa'y ngagsapol iti trabaho na. Ng masadot samat. Ada ngamin ni mamayo amang mangtad iti kwartana. Gaputan na spoiled ka ni mama. Ang kasanunton no awanton ni mama. Narigat abagbagaan ni Mark, manang. Itulot ka itahan. Amok ka na bambanok kay ti trabahom. Awan ka diti overtime mo? Awan. Dumagas tayo di palengke. Gumatangak iti iluto ta. Idayak balayo ngag dinner. Wen isumat ti sigud nga aramidam saan ka di? Okay, mapantangarudan han. Kaya't kumanan ang makasango amangan damama kan ni Mark. Rumwarak bit manang. Sa di naman ang tipapanam. Kasangsangpet milaang pumanaw ka manan. Agluto ni manong mo. Saan ka na pumanaw tapno agsasabay tayo amangan? Agsubliak matlaang nga dagos. Sigurado ka? Wen. Sa di naman tipapanam aya. Mapanaklagpag na pag na. Kaya't ko lang ti agaliwaksay. Ala, mapan ka nga rudan. Agsubli ka dagos, ha?
Dandanin makaluto ni Ray. Gamapay ngawan pay laang ni Mark. Sa dino ka nung amin ti papanan na. Magna kanulaang mama. Agaliwaksay ka no. Urayan tayo nga rodan piit. Amangan no paawi dan day chay. O sige mama. Ngam no awan pay laang aging ga makaluto ni Ray. Umuna tayon to namangan. Uray umuna kayon ton iha. Taurayak ni Mark. Aday ta kayo manan mama. Mabisinan kayo laang no urayan yun ni Mark. Sana bale iha. Tasanak pa'y amabisin. Makanton ni Mark inton sumangpet mama. Saan yun nga urayan? Oh, hello Elisa. Apay nga imawag ka? Saan kayo ko mga agong ungat, manang? Ngam imawag ni Mark kanyak. Na-disgrasya ka, no? Ha? Kasano ko mama disgrasya? Pinandar na nga tilugan ni Manong Ray. Pinadas na ka, no? No kabaulan na nga i-drive. Ngam, naibangga tilugan. Asidag ka no laang dita balayo. Mapanyo kitaan, tasan na makagaraw. Naipit ka no dagiti saka na. Ay na, sakit talaga't yung ulo ti aramidan da dya, Mark. Sige nga rudan ading ko. Agyaman na kiti pa nang iawag mo. Awanan, amangan no nadadailan tilugan mo, Ray. Apay ngamin nga dakan kwa na titulbak tilugan. Naibatik lang iti rabaw ti lamisaan day jay. Apay ngamin nga iwarawarayo. Anya, da kami pa'y kaditi akin basol, mama? No saan ko mama nakibiyang day jay, Mark? Saan ko mama pasamak ti kastoy? Amoyo lang nga rudan ti ugali na. Iso akasta ti ugali day jay nga anak yo. Tapan panuinuyan yo ti madi nga aramid na, mama. Ala, gusto day tap. Di kayo nagsubang. Darasan tayo kit di timag na. Tapno daras tayo makadanon iti ayan ni Mark. Imbaglakit din ta saan anapakaruan ti saka manak ko. Naswerte akpay lang, mama. Kasta pay laang ti som? Kasano tilugan a dinadaal mo? Ada ka di pagbayad mo, ha? Anya ka moten manang. Kastoy lang arudan tinapasamak kanyak. Pagong tanak pay. Asino tinagkunakan ka apakibiyang am tilugan ni Ray, ha? Kunak ngamin no kabalak nga i-drive. Kastala ang kanayo ng ti panagrasrason mo? Impag kumamat, no kabalam abayadan dagiti madadaal mo. Iha, saan kumamot akasta ti panagsasaom iti kabsat mo? Tanya ti kayat yung aramidag, ha, mama? Anya ka di manan ti bagam, Elisa. Adda ka di manan kalukwan ngay naramid ti kabsat ko? Manang, nakakulong ita ni Mark. Nabayag gaya man abirbirukan dagiti pulis. Taado ka no ataw ti iniskam na. Anya ka di manan day ta kalukwan ngay naramid ni Mark. Intayo iji pagbaludan itamat laang, manang. Mapanak ijay. Sige, agkukuyog tayo nga rod. Agawid laang, ta ipakaamok ka ni mama. Sige nga rodan, manang. Bye. Bye, Elisa. Makita yo ita, tiba nagtika na ayon apa nang isaksakit yo ka ni Mark, mama? Tulungan ta ko matikabsat mo, anak ko. Bayan yo nga ikaro na ija pagbaludan tinagbasulan na, mama. Saan amabalin, iha? Tulungam tikabsat mo tapno makarwar. Tapnoan niya, mama. Tapno saan amabot nga garamid iti kalukwan? Gaputaan mo na asaan yo amatiis no mabalod? Hawan pa nang isakit mo itikabsat mo no kasta. Da kayo ti awan pa nang isakit na kankwa na, mama. Nupudno nga ipatpatag yun ni Mark. Sursurwan yung agbalbaliw. Kasanong tulaangan ni Mark mawan kayon ton. Jak lakit di maarami dagiti aramidan yung kankwa na, mama. Anyan to tibiyag na no awan kayon. Akanayon na mangisaksakit kankwa na. Lorraine, iha. Agbalaw kayo kumamatan, mama. Huston day tapa ng kanunong yo iti madi nga aramid ni Mark. Naimbagtada kayon, mama. Manang Lorraine. Tulungan da kumamakarwar. Diyak kayat ti agnad dito pagbaludan. Apay nga rod anagaramid ka iti kalukwan no saan mo akayat ti mabalod. Diyak matamo matuntunan dak gayam. No kasta, anusam ti agyan dito'y pagbaludan. Kasta ti ibagam, tawan pa nang isakit mo kanyak akabsat mo. Mama, tulungan da kumamakarwar dito'y pagbaludan. Pasensya kan, iho.
ngam husto ni manang mo. Mama, apay akasta kayo matan. Saan kayo ka di amaasi kanyak? Rumbang laang agnakam kamatan, iho. Kasanukan to laang no awan akon. Nakakaasin ton tibiyag mo, no di ka pa'y agbalbaliw. No saan na ka ngay kan iti pagnak, ma'am? Saan mo ama amiris dagiti kamalim? Iso nga agyan ka dito'y pagbaludan, kat ikarom tinagbasulam. Bareng maamiris mo dagiti madingar aramidam. Mama, saan? Diyak kaya ti agyan dito'y pagbaludan. Tulungan da kuma. Pasensya kan, iho. Ngam saan ka matulungan. Ti aramidam ket di, agsingsingpet ka dito'y pagbaludan. Aging ita, at dapay lang iti pagbaludan ti kabsat ko, Mr. Lonely. Ket sapay la kumata makaamirisan iti mabiit. Tuy pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, husto ti inaramidyo. Tano saan yung nga ikan iti pagnakman ti kabsat yo, ulit-ulitan na laeng dagiti madi nga aramid na. Nasaysayatan nga adda iti uneg ti pagbaludan, ngem ti adda iti ruwar, apuro sakit ti ulo ti ipapaay na. Ket sapay la kumangarod, ta makaamiris tumutlaeng ti kabsat mo. Buano papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo nagpailinged itinagan a Lorraine, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay, tinalidem apakasaritaan ti biyag ko. Irugik ti agsalaysay, idinamamok ti lalaki, nga inayat ko iti kastaunay. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adda ka matgaya man, Lorraine. Apag iso, nakaluto akon. Agpalas kan tamangantan. Manang Vera, buludak pa'y man ti cellphone mo. Awagak lang ti number ko. Nabatik sa ti cellphone ko iti taksi ang nagluganak. Anya? Imbagmat no isubli na pa'y. Barang isubli na amanang. Ay na, di ka lakit din agan-anad. Ato iti cellphone ko. Darasam nga rod nga awagan. Wan manang. Agriring manang. Urayam, barang sungbatan na ka. Hello, ma'am? Nasaya at mata sinong batam. Nabatik ti cellphone ko iti taksim. Wen nga rod, ma'am. Imbaglakit din ta nakitak nga awan pa'y nailugan ko. Ibagam ko man no sa dino ti pang kinaakan ka ta umayak. Kasapulak namin day ta cellphone ko. Urayan kalatan iti nang ibabakan ka, ma'am. Mapana ko ni Jay, tamot laeng. Total, awan pa'y matpasayaros ko. Agyamanak nga rod no kasta. Bye. Ay na, imbaglakit din tawiling mo't amang isubli iti cellphone ko. Inton maminsan, agan-anad ka. Anadam ti cellphone mo, katning, importante day ta. Wan manang. Kasano nga rod? Madamdamatan amangan. Wan manang, mapan ko urayan di tangato di taksi. Ato iti cellphone mo, ma'am. Agyamanak unay. Anya ka di tinagan mo? Justin, ma'am. Awatam da ito'y. Kas pagyaman ko iti panangisublim iti cellphone ko. Saanin, ma'am? Nakababain mat kada kayo? Saan ka kuman ngagbain? Sukat matunti krudum ang nagsubli, kastoy langin, ma'am. Alam ti number ko.
Tatong kalagawid ka, nga gapoy ti trabahom. Awagan nak, tasak ti mangitulod kan ka. Ngem no mairan nga dakargak, mabalin mo matiaglugan iti sabali. Ngem no saan ka nga agdardaras, mabalin nak nga orayan. Mayat sa nga agpayso day taasing-asing mo Nang runakit nagrigat ti aguray iti taksi no daduma. Ato iti calling card ko, ma'am. Awagan nak iti dayta numero, no kasapulam ti serbisyo. Amangan no kayat mo pa iti bumaba. Nakaluto maten ti kabsat ko. Mangan tayo pa'y. Ay, nalpasak meten anangan, ma'am. Inton maminsan tulangan. Awagan naklatan iti Lorraine. Lorraine gaham tinagan mo. Sige nga rod, Lorraine. Agpakada kon. Tabarang makaaduak iti mapasadaak. O sige, kit agyaman ak manan Agan-anad ka iti panagbiyahem. Agyaman ak, Lorraine. Kat, naalam ti cellphone mo? Wan manang. Manumat nga itintad mo agunggun at taxi driver. Saan namat nga awatin ti ititad ko? Apay nga asaan na nga inawat? Ang mga nukursunada na kamat. Kasi nga tama nang. Intad na lang tinumber na. Kinuna na nga awagak lang no kasapulak ti taksi. Oh, makita. Ada sa mali apanggap na ken ka. Ang mga kayat na ti agaram. Ni manang mat. Manumat nga agpaiso ti tawan mo. Na maging gaitawan pa'y boyfriend mo. 25 ko pa'y laang mat. 25 ngam no boyfriend since birth. Adda ka didakes na. Ang mga no plano mo ti agbakbakat nga balasang. Anya nga rin ti maaramidak no awan agaram. Alangan mat asyak ti agaram. Kasano, kat balay trabaho laang mat nga minti ang mom. No talaga agasat ko ti maaddaan iti kaayan-ayat. Maaddaanak tumanang. Oy, Lorraine. Apay anak katugaw ka pa'y lang ditoy. Saan ka rumwar nga agpara iti taksi apagluganam? Addan in text ko amang sukon kanyak. Urayak lang ang ti-text na sa aktor muhal. Oy, social. Addan para sundom? Naamamok a taxi driver. Kit na ko na ano ka sa pulak ti taxi, i-text ko lang. Kat, agar-aram kadikan ka? Saan na niya? Nabatik ti cellphone ko iti taxi na. Kit insubli na ti cellphone ko. Iso anagam-am mo kami. Amangan mat no agaram ken ka. Mapan kakit din agpara iti pagluganam. Saan kan amakichismis pa Talaga kadi apang rabi ka nga agpaspasada? Uno 24 hours ka nga agpaspasada? Rabiyak lang at paspasada. Agad-adalak namin. Anda ako niti 3rd year college. Kasta ka di? Mano ka din titawan mo? 22. Sika ngay. 25. Ay na, jak impagarup nga agad-adal ka pailaan. Anya ti kurso? Information technology. Nagagat ka matgayam. Agasam day ta? Agtrabaho ka iti rabi Sa agadal ka iti aldaw. Kasapulan. Tapno makalpasak iti kurso. Ala, anusam. Awan pa panan na no saan ka makalpas. Nakadanon tamat gaya man. Talaga akabisado mo ti pagbaba ka. At titibayad ko. Mabit lang. Bariyak ti kwartam. Ken, saan ka pa bumaba? Saan mo na baryaan? Kukwa mo ti barya. Tulong ko iti panagadal mo. Agyaman ak no kasta. Mabit lang. Siya kung ti mangilukat iti ruangan mo. Dita ka lang Saan ka pa bumababa? Dita, mabalin mo ti bumaba. Sika talaga. Kabailak met alokatan ti ruangan. Baya masaklatan. Baya mapagserbian ka. Amangan no kayat mo ti dumanon di tabalay. Agkape-kapay. Saanen? Inton maminsan ton. Sige nga rod. Agan-anad ka akanayon iti panagbiyahem, Okay. Good night, Lorraine. Onya, intulod na ka ti taxi driver? Wan manang. Saan ka di pa nagaram? Ni manang mat.
No agaram kan ka, sungbata mo na dagos. Ala ni Manang. Joke lang. Panagkitam ka di kat nasingpat? Wan Manang. Nagwapo? Wan mat. Adamat itsura na. O di okay lang nga da sungbata madagos no agaram. Ay, ni Manang nga talaga. Pakpakatawaan ka lang niya. O alam, mapan ka nga rod agsukatan. Seryoso ka launay. Anya? Umay nakamanan sukunan dahil a taxi driver mo? Wan, iso ang makamukan na mapanag para iti taksi ang pagluganam. Umamin ka man kanyak? Nobyom ka din? Anya ano yung ibagbagam? Kat saan pa'y mat anagar-aram? Anya ti amok ngay? No agilimlimad ka lang kanyak? Apay kumamat apagilimudan ka ngay. Basta, no nobyom tunday di a taxi driver, yam amunak to kan kwa na Wan ka di. Di ka madanagan. Kumusta ti trabaho? Okay lang, Mat. Makabanog. Ngam, okay lang. Sanaya kon. Sika, kumusta mo ti panagpasadam? Nakapsot ti pasada ita. Kukwayo ka di da ito ang taxi? Ay, saan? Bam dray aklain. Ah, kasta ka di. Isupay anayon ti usarak iti panagadal ko. Agan-anos ka. Makalpas kan tulat na. At ako makayat ko nga ibagakin ka, Lorraine. Ngayon, saan ka kumangagong ungit? Ah? Anya da ito? Agayatak kan ka, Lorraine. Anya? Awan ka di pa'y boyfriend mo? Ha? Eh, kwa? Awan? No kasta. At nangarod namnamakan ka. Kwa? Panunutak pa'y. O sige. Agurayak, Lorraine. Hello, Justin. Aping imawag ka? Amo ka break time mo iti kastoy nga oras. Adak dito yung Ruarte building yon. Kaya't mo ka dito mapantag merienda? Ha? Sige. Tangay ko namat nga adakan di tarawar. Okay, orayan kan dito eh. Okay. Sige, bye. Oy, asino ti kinasaom iti cellphone mo? Ti taxi driver dayjay anya. Wen, aw-awisan na kag merienda. Nagaram ka din kan ka? Wen? Oy, sana all. At daman liligaw na. Uy, tangiwat mo. Nakapigpig sa kababain. O sige, panawan ka na. Tagur-uray ni Justin di tarwar. Imbag man, tanapanunot mo ti dimagas, Justin. Kailiw ka nga nga makita. Agkita tamot laang madamdama. Saan ka madanagan? Ta-i-text ka asukunan na. O di sa bali man ti panagkita ta, into nagawid ka. Apay, di na kaya ta makita? Anya matinday ta sa ludsud mo. Kayat ko Matlagayam. Kayat ka man na nadamagan, Lorraine. At da ka di mo't panagayat mo kanyak. Kwa. Sige man laangan. Aklunak. At damat panagayat ko kan ka. Oh, agyamanak mo kasta, Lorraine. Kayat ka di asawan day ta. Asong batan na kon. Wan. Ngamnas kan alap pasumpay ti panagadal mo. Ikarik, Lorraine. Lipasak ti panagadal ko. Kitaak no anya ti maitulong ko kan ka iti panagadal mo. Sana balikan niya. Tagtrab-trabaho akon. Talaga gaya man nasingpet ka, Lorraine. O sige nga Rod. Tani dandanin malpas di break time ko. Agsubli akon iti building ni. Mabit lang, Rod. Bayadak ti kinanta. Saanan? Siya akong tagbayad. Kastay ko na akon. Sana balikan niya tagtrab-trabaho akon. Sika, kat agad-adal ka pailaang. Kamaudyanan na. Agraduar kan, Justin. Agyaman na kiti amin na tulong mo kanyak, Lorraine. Siguro, mabalinak matan nga iyam-am mo iti amam. Gaputa agraduar ka matan.
Saan met siguro nga agungat? Numaamuan ng addan kaayan-ayat mo. Ha? Kwa? Anya pa'y lang tirason. Apay asaan nakakayat nga iyam-am mo iti pamilyam. Pakawanin na ko, Lorraine. Ngam ibaga kong tipudnukan ka. Gapot marigrigatan ako na mangilimad iti kinapudno. Anya kinapudno? Addan kayan ayat ko. Imo na pa'y ngamitisi ka. Kat isutiam amo ti pamilyak. Anya. Kat, iso ka di ti pilyam. Kasta. Wen, Lorraine. Ni Jessa ti ay ayatek. Ay, Pakawanin na ko, Lorraine. saan ang mabali na kastulatan ti aramidan kanyak ni Justin? Inayat ka, Justin. Impay ko ti amin kan ka. Ngamlino ko naklaan. Itamat niya. Mapanak ijay balay da, Justin. Amukmet no sa dino. Gaputain surot na kon. Ngam saan naklaang apinastrak. Sino ka kaday? Adda ka din ni Justin, tata. Ay, awan pa'y matbalasang kaw. Apay kaday. Mabalin ka diti sumrak, tata. Itiunag tayo kung mga agsalita. Sige, balasang kaw. Sumrak ka. Agyaman na, tata. Mala, agtugaw ka. Agyaman na manan, tata. Ita, anya ti masapul, maw? Kinapudno na, tata. Gayam ko ti kaayan-ayat ti anak yo. Saan ko ngamin nga amo ti pangkontakak kwa na? Damagag ko makin ni Justin ti pangkontakak iti kaayan-ayat na. Mamit lang balasang kaw. At na number na kanyak. Itagkukan ka. Nabayag da ka din nga agayan-ayat iti anak yo, tata? Ay, katuan Kat no nagtulag da, ano malpas iti panagadal na ni Justin, agkasardan. Agad-adal ka di mo ti babae, tata? Agtrab-trabahon Kinapuno na, tinultulungan na matlaan ni Justin, iti panagadal na. Anya? Sino ka? Kan anya ti kunam nga ibagam kanya? Boyfriend mo ti adday ti dayto aladawan. Saan ka di? Wan. Apay ka di? Apay nga amamom ni Justin. Ex-boyfriend ko. Anya? Awan na ibagbaga na kanyak nga ada ex-girlfriend na. Kaano anagayan ayat kayo? Manipod third year college na. Anya? Agpaiso ka di day nga ibagbagam? Tinultulungak iti panagadal na. Ngam itatang graduaran. Saan na akayat nga umatendarak iti graduation na. Aging gaan nakipag-break kanya. Gaputaad da kanu kaayan-ayat na. Anya? Nukasta? Linukonak ni Justin? Aklunak ang nasakit tinakam ko. Iso asinapol ka. Tapno ibagakan katipod no akinatao ti boyfriend mo. Agyamanak iti panangibagam itipod no. Sige, agpakada akon. Apay nagda ka dito eh. Nagsakit, Lorraine. Nagsakit ti inaramid mo. In-break nak ni Jessa, gapo iti impod nung kankwana. Ita, amumun tirik na na, Justin. Agpin na sensya talaangan. Ngam nasakitanak mat iti naramid mo kanyak. Iso da itatirumpang kan ka. Aging ga ita, saan pa lang napukaw ti sakit iti barukong ko, gapo iti inaramid ni Justin, Mr. Lonely. Kat jak am mo, no agayatak tupay. Tuy pagayam mo, Lorraine.
Agyaman nakpagayam Lorraine iti daytoy apakasarita ket ti makunak awan ti agayat asaan amasaktan. Ket saan ka kumanga agbuteng nga agayat manen. Ngem ket di nasken nakilati sa manaimbag ti lalaki nga ayatem. Ket namnamaek a makasarak kanto iti lalaki at talaga aparaken ka. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lorraine. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Lorraine. Manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napunwanak iti ugali ti katugangak. Isu nga inaramid ko ti may sa abanag nga isu ti amok a solusyon iti problemak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mama, yamamok kada kayo ti kaayan-ayat ko ni Lorraine. Lorraine, iso ni Mamang. Agmano ak, mama. Kasya na ka ti Diyos. Agtrab-trabaho ka ka di? Wan, mama. Agkatrabahuan kami kini Eddie iti may sa call center. Nasaya at nga rod no kasta. Mama, at ako makayat mi nga ibaga kada kayo. Masikugan ni Lorraine. Isong agkalay sa kamin. Anya? Nagpasikog ka saan kayo pa yan nagkalaysa? Pasensya kayon, mama. Mama, saan kumamot akasta ti pa nagsasauyo? Sa dino nga ro ti pagkasaran nyo. Kaya't ko adito'y balay ti pakaagayan ti kasaryo. No mabalin ko, mama, kat ije Ilocos. Ay saan? Sino ay ti aggastos iti kasaryo? No sika ti aggastos, sige. Ura ije ayan nyo nga rod ti pakaangayan ti kasar. Pasensya ka lang kuman kini Mama, Lorraine. Tapno awanan ti Riri. Sige, uray ije balayulatan ti pakaangayan ti kasar. Sigurado ka? Wanan, tapno awanan ti adu asao. Datatang na ng laangan kan dagiti daduma kakabagyan mi ti pasang atak dito'y bagyo. Okay. Ket ulitak ti akid daw iti pasensya. Aw-awatem latta ko man ni Mama. Ipagpagapukan ka, Eddie. Isu ti inam, isu arumbang nga awata. Kumusta kayo, nanang? Ay nasayaan kami mutlat ta anak ko. Sika ngay, kumusta ka matandita? Okay, akla ang matnanang. Saan ka di ang naibagak idin kada kayo? Nga adan kaayan ayat ko? Awon anak ko, nadakamat mo idin. Apay ka day? Napagtulagan mi nga agkasar kami, nanang. Anya? Masikugak nga mi na, nanang. Kat ano sa nyo kumaada kayo laangan ti sumang at ito'y bagyo, inton agkasar kami. Ay kat, wun no kastati ko nam, anak ko. Agyaman na, nanang. Ita, tanalpas ti kasaryo, sa dino ti pagyanan nyo. Mama, mabalin ka di adito'y kaming hagnaed. Mabalin, basta tumulong kayo kadagiti magastos diti unag ti balay. Okay ka dilaan kan ka, Lorraine? Apay kit din asaan, mama. Da kayo laang matikadwami dito eh. Di oray sagot mi aminan ang magastos. Total adda mo trabaho mi adwa. Nasaya at mo't nga rod, no nalawag kada kayo dayta. Awanan ti paggastusan nyo, Mama. Da kami aminan ti makam mo. Kan tumulong kayo nga agdalos diti balay,
Sana mabali na siya ti pagbalinan niyo at agabuyo. Awan parikot iti dayta, mama. Agpada kayo gayam iti oras ti serrek, kan iruruar iti trabaho. Italaang dayta, mama. Amangan no agsukat tumat lang ti oras ti sasarrak ni. Agsukat-sukat ngamin ti oras ti sasarrak ni. Gasta ka di. Ala, mangantay nga roden. Kaya't kung tiagina na. Narigat at talaga ti pangrabii at trabaho. Ad-ada kanyak nang runa kat aginawak pa'y. Ala nga roden, mangantayon. Tapno makainanakamatin. Kaasim at ti baby ta. Awan gayam, Eddie. Adan ti bilti danum kansilaw. Ayan ti pagbayad ko. Sige, mama. Itad ko inton malpas tayo amangan. No kasta? Sika ti mangiduldulin iti sweldo ni Eddie? Wan, mama. Siyak ti mangiduldulin iti sweldo mi adwa. At damadlaw ko kin ni mama. Anya day ta? Kasla na sakit tinakam na asyak ti mangiduldulin iti sweldo. Natap mo laang day ta. Pagbalinan da tao akatulong. Awan mo't nga rod sweldo ama itad da. Nagsaya at katibyadan, malpas da amangan, maturog dan, ay una yan. Ay, kunakun kat, agong ungat ni mama. Bayam latahan. Saan mo nga ikaskaso? Saan mo asong batan? Tapno saan ako maro? Ala, maturog takit nin. Lorraine, ikandak man iti kwarta. Pangusaran nyo, mama. Apay adamagang pailaang. Ti kwarta ti anak ko ti pangtadam kanyak. Tapno awanan ti ado adamag. Mama, ibagayon no anya ti kasapulan nyo, tagatangak. Ur-urnungak ti sweldo mi nga agasawa. Iti kasta, makaipatakder kami mat iti bukod mi abalay. Imot kakit di Imutan dakit din? Sino ayatin ang paadal iti asawam no sana siyak? Ita, bukbuko da matan ti sweldo na! Ay, unay matan di kasta pa nagsasauyo, mama. Mano ayati kasapulan nyo. Ikanak iti 2,000! Sige, mabiit lang ang ngarod, mama. Dakalan ti tiyan ko, Eddie. Masapol nga agliva kon iti trabaho. Katuan na. Ayun gayam, di mawat ni mama iti 2,000 itay. Anuan na ka no? Tsaka mo makapungtot mo't ididamagak. Bye-bye amlatan. Wana, ngam datamat amin ti aggastos dito'y balay. Apay adumawat pa'y lang iti kwarta. Adamot pensyon na. Kaano ngay makaurnong ta iti pagbalay tanukas na. Nang runa kat mabayag ajak makatrabaho. Gaputa aga nakakon. Jak lakayat nga da maibaga ni mama. Iso abay amlatan. Ay na, Eddie. Naimbaglakit din. Kanaira na nga adda ka iji balay. Idinagsakit ti tiyan ko. Wen nga rod. Kitam ni baby nagpintas. Karuprupam. Wen tasyakit nga rod ti inana. Ayun gayam. Ni mama ko na sumaruno. Ngam saan pa'y mat nga imay. Bye-bye amon. Bakit nga minen? Ang mga nusanan akabalan ti agpuyat. Kasla saan nga excited iti panaganak ko. Saan kumamad akasta ti panunutam Kanayon mo latan nga isaksakit ni mama. Saan matakasta? Mala, ay ginanakakit din. Tapno sana kumkumpormi ti mapampanunot mo. Ay, darasag tag-igos na nakaturog pa'y ni baby. Ang mga numakariingkit di. Ay, kunakon kat anak kariing. Uston da ito adigos, agbanlawa kon. Amok tong matlaang nga oray dangdanggan ni mama ti panagsangit ni baby. Di na pagan ano nga ubaan. Agmadyong sa laong ti pagragsakan day ta katugang. Eddie, adda baklaan nakasaok ang mga awir ni baby. Kayat ko ngamin manintag trabaho. Sana bale, tanalaing kanumat nga agaw awir day chay. Adun ti inaw awir na. Sikat ti makam mo. No kaya't munti ag trabaho, o di sige. Ni mama ko matipagaw awiran ka. Ngam amok ka saan na kayat.
Awan waya na amakimadyong, ken amok nga awan amor na iti anak na. Anya ka di man hindi tang ibagbagam, may papankin ni mama. Amok nga uray anya ti mapaspasamak. Isakit mo latta ni mamam. Uray agdadata amakitkitam ti madi nga aramid na. Anya nga roti kayat mga aramidak, Lorraine. Uray anya ti mapaspasamak, inakpay laeng dayjay. Wan, ngam saan mo ka di akabailan at tubngaran ti madi nga aramid na. Tunggal agdawat iti kwarta, itad kalatta nga itad. Uray amom apagmadyong na. Kaano tanto ngay amakabalay no kastalaang? Anya pay lang ti kurang aya, Lorraine. At damat to'y balay apag nanaidan ta. Saan pa'y lakadi nga umdas da ito'y kan ka? Kayat ko ti lumasin, Eddie. Jak maanusan ni mamam. Pues, sursurwam ti makisama, ta makipagnanaid kakit nga rod. Amumat nga tanter aramidam, tako nammat amanon ti inaw-awir mo nga ubing. Un manang. Anak mo't laang dagiti kakabsat ko, ti inaw-awir ko. Nasaya at nga rod no kasta. No adda problemam iti katugangat, awagan naklaang. Ken no sumanao, saan mon apanpansinan. No problem, manang. Amok mo't kit din ti ugali ti katugangam. Don't worry, kabaalak asalaan. Basta ti anak ko ti ipangpangro na ma. Uray saan mon ang maaramid ti daddo maatrabaho dito'y balay. Ti importante, mabantayam ni baby. Kumusta kayong kininanang, tatang? Ayos kami laang, anak ko. Si Kangay, kumusta kan? Kumusta mo ti apo ko, may? Nasaya at kami latta, tatang. Kano nga ipasyar mo dito iti apo ko, may? Aguray pa'y atatang. Dumakdakkel pa'y sakto'y biyahe. Ket, kumusta mo ti katugangam? Kalaam ka di mo't laang. Ay natatang, basit laangan ti pasensyak kan kwa na. Kanayon ngamin nga isakit ni Eddie. Saan na akabailan at tubngaran ti inana. Gagangay day anak ko. Ti may bagag. Anusam, salaam ti katugangam. Agan ano sak tatang, aging ga ama ka ano sak. Ngam numauma akton, hay, jakla amon. Amom ka di manang. Itay napanak gimatang iti shampoo dita store. Si kamot nanti pagchisismisan dagiti kaaruba at chismusa. Anya ti bagbagada may papankanyak. Ay na, ti katugangam tinangiwarwaras iti saan anasaya at adamag. Imot ka kano. Ti kano kayat mo, bukudam ti sweldo ti anak na. Sipud kano imay ka dito'y balayda. Ay, saanan kano ang makaigam iti kwarta? Naagom ka kano. Anya? Mama, apay nga ibabaindak kadagiti kaaruba. Apay nga ibagbagayo nga imutak. Anya pay lang tibirukin nyo. Magatang mat amin akasapulan dito unag tibalay. Apay nga ibagbagayo pay lang nga imutak. Bastos ka, anay kamkamang. Kastakit din ti panagsasaom kanyak. Sikapay lang tinakaramid kanyak iti kastoy. Gaputa saan anasaya at aramidan nyo, mama. Rupat korta kayo. Bastos ka talaga. Sikatimang patay kanyak. Anya ti mapaspasamak dito'y? Diyak makangas. Ipanak iti hospital. Eddie! Kat, kumusta ni mama? Nasayatan ti kasasad na. Anya ka matin, Lorraine? Di mo la ka di mapasensyaan ni mama. Napunuhan akong Eddie. Iso ak kinumprontar ko. Dadaulan nakmat kadagiti kaaruba. Di mo la binaybayanan. Masapol pa'y la makiapa ka kinkwana. Ala, tangay ni mama akanayon ti saksakit mo. Dua kayon ngagkabalay. Diyakon maanusan ti ugali tinang. Iso apumanaw kamin iti anak ta. Anya? Ala, tulungan na kong agimpaki. Tawan pa'y ni Eddie. Diyak kayat amakita na ti ipapanaw mi. Ala, manang, sigurado ka iti desisyon mo. Wanhedin, nauma akon. Ala, agan-anad kayo nga rod ka ni baby iti panagbiyahe yo. Numabalin ka doan na ngagbiyahe.
Saan abali? Nayunak ti itad ko asweldom. Ay, okay lang kanyak. Uray saan mo anayunan ti sweldo. Basta si katimang plete kanyak. Agyaman nakiti kinasingpot mo kanya, Kiden. Ay na, nagpo daw matanda ito'y apo ko, May. Ay, Nagpintas nga ubeng. Nan, sak mamatimang saklot. ay aguray ka pa'y Ay nananang tatang, saan nyo apaginagawan ani baby? Kasano? Di mat ipasublat to'y inam. Ay na, imbagpay kada kayo. Tamakitak ti gagaryo iti anak ko. Ngam ti katuganga, jak na puutan asinaklot na ti apo ko na. Ay, nalabos mo't jay katugangam. Ang nasaysaya atan ang lumiklik ka. Ay, ang mga noan niya pa'y ti mapasamak ijay katugangam. Kat sikat ti mapabasol. Iso nga rod apimanawa ko nanang. Apay ngimawag ka. Anya ti bagang. Di ka di papanaw mo ti among asolusyon da ito'y problema ta. Nauma akon, Eddie. Agsenatan. Total, ti inam tinapatpatagkan ka. Narigatan no ipilit ko pa ilaang tibagik di tabalayo. Amangan no adda mapasamak iti inam, siya pa'y ti mapabasol. Saan kumamatakas ta, Lorraine? Urnusan ta kumada ito'y. Agsubli aktukan ka, no kabailan na kon nga ilaban iti inam. Saan kat ajay kanayon asyak ti ang paspasensya, nga uray saan asyak ti ang basbasol. Ita, adda akon dito'y Hong Kong, Mr. Lonely. Imbatik ti anak ko kadag iti naganak ko. Naragsakak ita iti biyag ko. Awanen ti paka-estresak, ken maipaay ko ti kasapulan ti anak ko. Tuy pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine iti daytoy apakasaritaam. Saan tayo nga ipilit ti bagi tayo nga agyan iti may sa lugar, apuro stress ti ipaay na. Andaan tayo iti husto a panagpampanunot a mga miris, no anya ti pagsayaatan tayo. Tinapateg, awan ti dakes nga aramiden tayo. Ala, idawdawat ko asapay la ko ma, tamaurnos tumatlaeng ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lorraine, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.